Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency r torfótti. Aijja 9 tarík Jun 2019, roibaror hóbor, Arkan Today. Hóboror surki. Hátiyar dóri inkilab gorón behétor bicí óde nozoriya asé hótara. Ekkefor Ungdaucir mazé sweet and sick goijjé morotfuain sára. Rohingya ókkolore wafes zaga dórai dibar mamela hál óibo hoi andaza lagaiyé ASEAN e. Somaj duwar lidar ókkol edde nojuwan ókkolor mazé boi hotá hoi milmilon loi Arkanor Rohingyar mamela hál óibo hoiyé cántir amol goríyaiyé. 18 bosóror niser miyalafuain ókkolore bolazuri cádi dile 7 bosór ziyólor kanun goijjé pas. Hóboror tofsil. Arkanor bútore bicí icca nagorik ókkole koumi mufadolla siyasi torika loi hál gorí nofarí hátiyar dóri inkilab goríbar torika aró bicí asór óibo hoóde nozoriya rakédde ínor uore Mog Koumi Partir torfótti sinta gorá zar buli partir monsubor rehbari komiti membar U Htun Aung Kyaw ye hoiyé. Hás gorí nojuwan ókkolor mazé siyasi partit goli koumi mufadolla hókumotor ére pec gorí mutaliba gorí farede kéyalottí beça hátiyar dóri larái goríbo hoódde kéyal aiccé dé yián koumolla behétor alamot noó buli yó hoiyé. Mog somajot endilla nozoriya norakíbolla zimma asé dé hókumotor torfótti koumi ittehádore zoldi amolot anon zoruri dé yián edde Arkan Armi edde militarir mazé yó larái bon gorí siyasot loi hál tuwaibar zorurot dé yiáno hoiyé. Ekkefor Ungdauci hoóde Pilimji Begor kemot sweet and sick hoóde tana tula tehkik goríbar immigration camil hifazoti lockor ókkole zai foribar ókkolore foto tuli foribar habos ókkol banai diyé, zere koum dormo zagat Bangali edde Islam leká giyé. Gella háilla giyé dé yá kemot accíl dé morotfuain ókkol, foribaror rehbar ókkol, bekkún hañsé hañsé galuk diyé dé etolla ítarare lot nofa. Ítara sára foto tuli foribar habos banai féille. Ar zin kemot zimma asé dé manúic ókkol asé, ítarar foribaror habos hoóde Intho Su Sin yó banai diyé. Bekkún gorí aijja yó aibó hoi 4:30 baze giyé goi. Zetodin furafuri goijjá no, aát tákibo dé alamot dahá giyé buli nam zahér goittó nosá dé kemor manúic ekzone hoiyé. Bangladecót foóñiccé goi dé Rohingya ókkolore aiyédde 2 bosórot Bormát wafes zaga dórai di faribó dé andaz lagai ASEAN or torfótti boiyannama ekkán niyalai dibar alamot asé. Boiyan yián ASEAN or nise asé dé Emergency Response and Assessment Team hoóde hángami juab dibar edde tadarot gorí hísab goróiya dhaiyé banaiyé dé. Zere Bangladecót sáhara loiyé goi dé manúic Bormár hókumote diyé dé hísab mozin 5 lak buli hoi lekí baki un galai féille. Zin Bangladecór hókumot edde UN or hísab mozin bicí hom óiye dé yián edde boiyanor mazé Rohingyar bodol Musolman hoi estemal gorá giyé buli AFP r hóborot lekí. Fúañti fúañti Rohingya ókkol woton wafes ói nofaredde yián Bormár hókumotor zoriya buli Bangladec hókumote musolsol hoót asé, lekin ASEAN e niyalaibó dé boiyanot Bormár hókumote zahér gorí diyé dé e mozin Bangladecór hókumotor amolot homi asé buli hoi lekí Bormár hókumotor kucícore mani zahér goijjé. Arkanot ehón azadir sáte aizai nofaredde inot toitta muckil buli ASEAN e tadarot goijjé. Militariye Rohingya ókkolore rahámot sára decótti niyalai diyé dé in edde ehón decót óat asé dé inor babote boiyanot no leké dé in taajjub gorá giyé buli Amnesty International or torfótti tonkid gorí hoiyé. Bormár dimokrasi edde niyair babote hárkot gorédde nojuwanor dhai ar miyalafuaindor hókor babote oganaizar Tiza Cúnloi loi SBS rediyótti sual juab goijjé. Zere Ruáingar mamlar babote bicí hotá hoó giyé, 2012 baade Arkanot óiye dé mamlaré loi nojuwan ókkolor mazé bicí perecani foida ói baade aró 2016 de 2017 mazé ziín bura hálot óiye, iín akéri bura óiye dé iínot nomati nofaríbo hoói Rengunot de oinno zaga ókkolot asé dé nojuwan ókkole awaz tuillé. Ziíne dórmo ókkolor mazé milzul ar gulaf ful kempein gorí cánti aníbar kucíc goijjé. Mamla iínot militari de hókumotor amol ókkolot homi ói edminon no de yián zahér goijjé. Zodi Tiza Cúnloire Ruáingar mamla hál goríbat rehbari goittó dile ki ki goríbo hoói sual goijjé dé yiánot foóila cúrut nize koumi nam mataito diyé dé yián insáni hók mozin kobul goríbo ar Arkanor Ruáinga somaj de Mog somajor lidar ókkolore boi hotá hoó di ar nojuwan ókkolor mazé milzul ofan intizam gorí dibo hoiyé. Dunó somajor mutaliba ókkol bicí gorí húni munasib juab loi hál goríbolla kucíc gorí zaibo ar foóila cúrut mani zaibo dé yián zahér goijjé. 18 bosóror nisor miyalafuain ókkolore biya dile bicítti bicí 7 bosór ziyál di fare dé kanun uggúa gelle 7 tarikot parliamentotti pakka goijjé. Gurafuaindor adikar kanun hissá 23ot leká asé dé 18 bosóror nise hoó dé yiánoré bodoli 18 bosór furaiyé dé morotfuain miyalafuain ókkolore biya gorái di faribó dé yiánot faisala goijjé. Morotfuain miyalafuain biya gorí faribó dé boc ehón soledde ain kanun edde rit rosomor kanun ókkolot mukorar goijjé dé ei mozin ówa foribó. Razi rabbot nama loi biya gorók ar wada hát mozin biya gorók, biya gorí faribó dé boc 18 bosór fura foribó hoói amolot ainné. 18 bosóror nisor fuaindóre biya goráile sehet, insáni somaj ar talimot muckil bicí asé dé etolla fuaindóre bola zuri ók, niyomor ók biya dile hosúri mani 1 bosórottí 7 bosór fán ziyól, mali zoribana 10 lakottí 20 lak tiañ loti fain diya foribó hoói hissá 7or seza 105 kaji 5ot zahér goijjé. Fúañti fúañti dular baforor torfottí beniyomor sasaman ar mali modot mutaliba goré dé iínor babote yó ain kanun banai mana gorón saá buli miyalafuaindor torfottí hotá tulibálla toiyari gorér buli kemottí ekzone hoiyé. Kobitar hissár mazé aijja tinnúa English kobita tula giyé. Foóila wa óiye dé Ru Mehruse lekké dé My Missing Tune, dusra wa Ru Mongchonye lekké dé I Am Yours, tisra wa óiye dé Kaladan Stare lekké dé Destiny Knocks the Door. Ei tinnúa kobita tula giyé, ziín The Earth Garden Rohingya page ottí tula zadde. Arkan News ore tawajjo di diyan diyó dé yiánolla cúkuriya.